Rui Pereira de Araújo, eleitu ba komisáriu foun Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, enkuantu deputadu husi bankada Fretilin deside walk out. Eleisaun ba komisáriu foun Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK ne'e hala'o iha PN segunda-feira lokraik, loron 24 fulan Juñu tinan 2024. Deputadu PN hala'o votasaun ba kandidatu úniku Rui Pereira de Araújo, ne'ebé atualmente asume pasta hanesan Prezidente Komisaun Nasionál Jurisdisaun Partidu CNRT ba períodu tinan 2024 to'o tinan 2028. No totál membru PN ne'ebé partisipa iha eleisaun refere hamutuk deputadu na'in 45, ho votus a favór 41, kontra haat, abstensaun zero. Nune'e votus ne'e pasa ho legál, enkuantu deputadu husi bankada Fretilin sira retira ka walk out. Portantu, iha eleisaun hili komisáriu foun KAK iha PN ne'e, deputadu na'in 20 mak la marka prezensa, kompostu husi na'in 19 husi bankada Fretilin no na'in ida husi bankada KHUNTO. Nune'e, husi deputadu na'in 45 ne'ebé tuir eleisaun refere, na'in 31 husi bankada CNRT, na'in neen husi bankada PD, na'in haat husi KHUNTO, inklui deputadu na'in haat husi bankada PLP ne'ebé vota kontra. Deputadu bankada Fretilin António Bianco esplika, razaun Fretilin deside walk out no la tuir votasaun tanba kandidatu ne'ebé governu propoin la prenxe rekizitu legais tuir lei KAK artigu 8.2 katak kandidatu komisáriu KAK tenke tau aas independénsia ho imparsialidade. Buat ida ke, buat razaun rua prinsipál. Primeiru, tanba ami haree kandidatu ne'e la prenxe rekizitus ne'ebé ke tuir lei. Ita haree katak nia rekoñesimentu mós imparsialidade la sei iha, tanba nia partidu nian, nia prezidente Komisaun Nasionál Jurisdisaun Partidu CNRT. Entaun, ita haree katak husi aspetu de imparsialidade, independente, atu halo servisu hanesan KAK ne'e, ne'e, ha'u ne'e la tama ka, tau de'it, mas lei hatete hanesan ne'e la sei iha. Ida, la tama de'it, ne'e, komunidade sira sendiri mós kestiona ne'e. Tanba ne'e ami dehan, ne'e razaun ida fundamentál mak ne'e. Nune'e mós, iha artigu 11 alínea G, Lei númeru 1/2024, iha loron 8 fulan Maiu, kona-ba alterasaun daruak ba lei KAK, hafraku funsaun komisáriu KAK, tanba bele hetan ezonerasaun husi PN, bainhira nia promove investigasaun ruma hasoru membru governu, ka lideransa partidu sira ne'ebé hola parte iha maioria parlamentár ka iha governu. Prinsípiu ami-nian, katak ita atu harii instituisaun sira-ne'e, instituisaun ne'ebé ita dehan atu tau ema ke bele atu kombate, prevene, no mós kombate korrupsaun. Kuandu nia atu kombate ho korrupsaun, ita labele depois hasai nia ne'e, tanba lei artigu 11 foin daudauk ne'e. Nia hatete katak kuandu nia halo servisu mak dala ruma hanesan bankada governu, membru governu nia prosesu karik, sira bele hasai nia. Primeiru-Ministru bele haruka tiha karta atu mai para Parlamentu hasai nia. Ne'ebé, ne'e buat rua ida-ne'e mak hanesan ami sente katak la di'ak ne'e. Entaun ita bele hili sé de'it, mas kuandu mai partidu ona ne'e difisil. Atu. Tanba nia Parlamentu bele hasai nia. Parlamentu ne'e mai husi partidu sira ne'ebé kaer ukun ba bankada Parlamentu nian. Bele mós husu pedidu husi Primeiru-Ministru mai, husu para atu bele hasai nia ida-ne'e. Jadi, lei ne'e rasik mak ita bele dehan halo fraku. No bankada Fretilin klarifika argumentu ida ne'ebé deside inísiu kedas halo sira kontra ideia husi bankada CNRT ne'ebé elimina rekizitu mínimu iha lei anteriór ne'ebé kontra ona natureza KAK nian hanesan polísia kriminál ida atu halo investigasaun ba krime korrupsaun. Reportajen Imela Fátima, Televizaun Timor Post.